I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa wiar uwi u bru u wa la 40 snem i rta na yung wa sah u na Shillong. Ha wa kam tæ yi pyrtuit uni u bru, wei toh u wa chong wa sah heiwan. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka yung kreh kam u Superintendent of Police ka East Khasi Hills Shillong, da pynmih ko ya ka lookout notice hei yatoh wa uwi u bru, u wa da wiar na yung wa sah u. Hei yatoh wa ini i jia, u payu chynrang yong u wa wiar u wa da tip kam u MD Kazim, u wa chong wa sah ha Jhalupara Shillong da ujor FIR u ha Jhalupara Outpost, kawa hap hapoh ka Lumdiengjri Police Station, ha kawa da ong u wa wiar u payu u na yung naduh katu ka 7 tarik yong uni u bnai wa 9 2022. Ya uni u wa wiar da tip pyrtuit ya o kam u MD Abdul Muttalib, u wa 40 snem i rta, u wa jrong 5 phut 1 inchi, u wa leh, wei toh leh u wa rkhoh. Uni u bru toh u wa da chitom chwa ha khlieh, wei heipor wa wiar u sap u da ka patalun trak rong so wa thoh rong leh, sula rong stem, wei sap u da ki slipper. Kamtæ, lada em kiwan kiwan wa yoo ya o, ne yoh yutip chaphang yong o wow sniawbha phi u phone ha kini ki phone number, 0364 222 2214, lane 0364 254 7600, lane 8837282114. Tæ du kini donhi, khublei chibun.